Syalom. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di Minggu parjolo di taon na baru on, tama ma hita pasadahon rohanta, paundukhon dirinta, laho mamasuki parmingguon na badia, laho mamujimuji pasangap Tuhanta, marhahohomon ma hita satongkin. Amen. Tapuji Tuhanta marhite endenta sian Buku Ende nomor 27, ayat 1 ro di 3. Haleluya, ari Minggu, ari na dumenggan i, olo iba laho marpungu dohot dongan Kristen i. Ari na sumurung i, las ni rohangki do i. Maradian do tondiku di na jumpang Minggu i. Nasa arsak ni rohangku, hulononhon do disi. Tu bagasan roha ni Jesus Kristus Tuhanki. Na huula ganup ari, hutundalhon do disi. Asa tarpasarisari ahu ngolu ni tondingki. Arta na ummarga i, jumpang ahu di Minggu i. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na manompa langit dohot tano on. Amen. Sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu? Sian Jahowa sitompa langit dohot tano on sambing ro pangurupion ianggo tu ahu. Ndang tagamon loasonna tarsulandit patmu, ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan, sai jagaonna do tondim. Sai jagaon ni Jahowa do ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, sian asi ni roham do umbahen sahat hami tu taon na imbaru on. Ho do na mangaramoti hami di bagasan taon na salpu i. Sai asi ma roham, sai unang tulak hami nuaeng, sai dongani ma hami di bagasan taon na imbaru on. Pasupasu hami ro di angka ulaon na denggan, na huula hami marhitehite goarMu. Alai na gumodang, pasupasuhon ma hataM na badia i tu rohanami, asa gabe na imbaru rohanami, asa tarpamasuk Ho hami tu banua ginjang di hasusuda ni bohalnami. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende pujipujian sian Korina parari Kamis. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 238, ayat 2 ro di 3. Sai ahu panondang di hamu di dalan hangoluan, naeng unang lilu be hamu, dao dohot hamagoan, ahu parhitean di hamu tu hasonangan situtu. Hupatuduhon di hamu sipasidingonmuna, sude geduk ni rohamu sipaubaonmuna, ai naeng ias ma tondimu di na laho suda bohalmu. Epistel di Minggu Dung Taon Baru sadari on dienet do sian Barita na Uli na sinurat ni si Johannes, bindu parjolo, ayat 1 sahat ro di ayat 9, tajaha ma marganti sorin, jala annon di ayat parpudi manang di ayat 9, rap hita manjahasa. Songon on ma hata ni Tuhanta. Di mulana i nunga adong hian Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala Debata do Hata i. I ma na saor tu Debata di mulana i. Saluhutna i marhite sian Hata i do umbahen na manjadi, jala ndang adong nanggo sada sian naung jadi i na so marhite sian i. Di bagasan Hata i do hangoluan, laos hangoluan i do panondang ni hajolmaon. Na marsinondang do panondang i di bagasan na holom, alai ndang dijangkon na holom i. Hehe do sude halak sinuru ni Debata, si Johannes do goarna. Sitindangi do ibana umbahen na ro, asa dihatindangkon panondang i, anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Ndang apala ibana panondang i, na mangkatindangkon panondang i do tahe. Alai nunga mandok ro uju i tu portibi on panondang na sintong i, na manondangi nasa jolma. Songon i ma hata ni Tuhanta. Martua do angka na umbege hata ni Debata, na umpeopsa jala na mangulahonsa. Amen. Marende hita laho mamuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 167, ayat 1 ro di 2. Dijangkon Jesus do pardosa na mangarsakhon dosa i, na mangundukhon hinaroa ni pambahenan na sasude. Alai ditangkup hata on, nami, na pojot roha situtu, huhut na olo manopoti, hosana i ma sai burju. I do dijangkon Jesus i, asa paluaonna i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di taon na imbaru on, di taon na mansai arga na dilehon Tuhanta dope tu hita di bagasan ombas on, tama do hita marningot, mangarimangi, mangarsakkon, manolsoli, jala mangido hasesaan ni sude angka dosanta na godang i tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakkon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Jangkon hamu ma Ahu gangku, marguru ma hamu tu Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do Ahu gangku, jala neang do dohot na huhaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 235, ayat 1 dohot ayat 4. Tupahon ahu muli Ho, o Jesus, di rohangkon, sai Patik ni Debata dalan tu ngolu na imbaru di Minggu parjolo dung taon baru sadari on, dienet do sian patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari maula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru. Ro di pinahanmu, ro di isi di huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 260, ayat 1 dohot ayat 4. Holan Jesus do hubaen donganku, ai Ibana pasonangkon ahu. Ingkon sai tongtong tiur langkangku, molo rap Jesus i ahu laho, molo rap Jesus i ahu laho. Jesus do tongtong haporusanku, arta dohot hangoluanki. Ndang tadingku nang pe mamatangku, hupasahat tu tanganna i, hupasahat tu tanganna i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na manaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, jala tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma satongkin tingting na masa di hurianta di bagasan bona ni taon on. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tabege ma tingting na masa saminggu on. Parjolo, tingting paduahon. Di ari Sabtu 11 Januari 2025, di garejanta naeng manjalo pamasumasuon parbagason, i ma Sabar P. Sianturi, anak ni amanta Hasurungan Sianturi na hinan, tubu ni inanta Tio boru Sitinjak. Maringanan di Komplek J City Metropolis 6, nomor 35, Johor. Ruas ni GKPI Padang Bulan, anggota sektor 12. Dohot naeng oroanna Jessica Kristiani, boru Napitupulu, boru ni amanta Dodi MP Napitupulu, tubu ni inanta Selpi T boru Siburian. Maringanan di Sihahatan Dohan, Pohan Julu, Kecamatan Siborongborong. Ruas Jemaat HKBP Sihatan Dohan, Resort Pohan Julu, Parik Sabungan, paduahon. Serah terima jabatan pendeta. Sesuai dengan surat keputusan pensiunan Pendeta Dr. John Kitop Silitonga, M.Th., nomor 795/P.1/9/2024, tertanggal 26 September 2024, dan surat keputusan nomor 79/PSI/9/2024, tertanggal 20, tentang mutasi Pendeta Janter Lubis, M.Th., menjadi Pendeta Resort Padang Bulan 1, maka pada hari Minggu tanggal 19 Januari 2025 akan dilaksanakan serah terima jabatan dari Pendeta Dr. John Kitop Silitonga, M.Th., kepada Pendeta Janter Lubis, M.Th., pada ibadah siang pukul 10.30 WIB. Songon i ma barita tingting sadari on. Laho manomunomu hata Debata, marende ma hita. Tu jolo ni Tuhanku, huboan dirikon, Ibana do rajaku, sigomgom rohangkon. Sai guru di Ibana ahu sinalangkap i. Sai asi ni rohana pature bogas i. Ai nang pe ahu targogot, hutatap rajaki. Sai ro do ganup sogot so pasombuonna di parunjunan i. Sai saut paluaonna na hinopnopna i. Tutu ndang sai marsohot ompuna mopi. Sipata leleng dohot tu ahu na dokkon i. Alai gogoku ganda mamorsan silang i. Tuhanku dohot tanda jonok di lambung i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Salom. Hata ni Debata turpuk di jamita di hita di ombas on tarsurat do di panurirang Jeremia, bindu 31 ayat 10 sahat ro di 14. Jeremia 31 ayat 10 sahat tu 14. Jeremia 31 ayat 10 sampai 14. Tajaha ma marsoringsoring, hujaha ma ayat na gonop, ruas ma manjaha ayat na ganjil, di ayat 14 annon rap manjaha hita. Tangihon ma hata ni Jahowa, hamu ale angka bangso parbegu. Jala baritahon hamu ma i di pulopulo angka na dao, jala hatahon hamu ma, Ibana na paserakhon Israel na jolo, laos Ibana papunguhon muse jala ramotanna, songon parmahan di punguanna. Ai nunga ditobus Jahowa Jakkob i, jala nunga dipalua ibana sian tangan ni na gumogo sian ibana. Ro do nasida songon huhut marolopolop di punsu ni Sion, jala maronggam nasida mandapothon denggan basa ni Jahowa, eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak ni birubiru, dohot lombu. Jadi tondi nasida ingkon songon porlak na tangkas di aek, jala ndang be mandate nasida. Jadi marlas ni roha ma disi na marburju, mangkahalianghaliang dohot dolidoli ro di angka natuatua. Jadi muba ma arsak nasida gabe las ni roha bahenonku, jala apulangku nasida huhut palashon dung salpu gondokna na sai laho. 14 sama-sama. Dung i marlobilobi ma tondi ni angka malim di toa. Jala bosuran bangsongku, marsaulihon denggan bangsongku, ninna Jahowa. Olat ni ma sahatna. Tema manang judul di jamita di hita di ombas on, Debata na paluahon bangsona. Debata na paluahon bangsona. Tuhan yang membebaskan umat-Nya. Itu tema kita ya, temanya Debata na paluahon bangsona, bahasa Indonesia Tuhan yang membebaskan umat-Nya. Molo tapaihutihut do di hata ni Debata di Jeremia, mulai sian ayat 29 sahat tu 31, panurirang Jeremia menawarhon tu hita, songon dia do masa depanta, songon dia do ngolunta di taon 2025 on. Songon bangsa Israel di tingki i, sedang dalam pembuangan di tano Babel. Nga taboto songon dia do halak di tano Babel diperbudak, diinjak-injak, dihina, diejek, Tidak tahu lagi masa depannya, 70 tahun diperbudak di sana. Rasanya beban itu begitu berat. Tetapi Yeremia datang menawarkan. Kalau nanti kita baca Yeremia 29 ayat 11, "Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu, yaitu rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan." Jadi ditawarhon si Jeremia do masa depan na denggan, masa depan na betul-betul di bagasan hasangapon, haserepon dohot las ni roha, i do na ditawarhon si Jeremia tu bangso Israel. Molo olo nasida berubah, molo olo nasida pasahathon dirina tu Debata, molo olo nasida manjangkon Jesus gabe sipalua di bagasan ngoluna. Songon i do nang hita di tahun 2025 on. Tuhan menawarkan kepada kita masa depan yang indah. Hasangapon dilehon Tuhanta do tu hita. Gogo, hahipason, hadameon dilehon Tuhan Debata, dipasahat tu hita. Asal botul-botul hita pasahathon dirinta tu Debata. Manjangkon Ibana gabe sipalua, menempathon Ibana gabe yang terutama, manjangkon Ibana di bagasan ngolunta siganup ari. Tongtong tapasahat dirinta, molo tongtong tapasahat dirinta tu Jahowa, di selama di tahun 2025 on, pos rohanta, dongananna do hita, pasupasuonna, leananna gogo, hahipason, bahkan jalan keluar di sude ngolunta siganup ari. Tuhan pasti akan menolong, membantu kita dalam setiap persoalan pergumulan yang kita hadapi. Hanya, apa yang harus kita lakukan? Songon dia do sikapta, asa botul-botul boi hita mandapot hasonangan, dohot hadameon, dohot las ni roha. Masa depan kita dijaga, dilindungi, diberkati Tuhan. Masa depan yang penuh harapan, masa depan na penuh panghirimon tu Jahowa. Apa yang harus kita lakukan? Na parjolo, ingkon olo do hita diparmahan Tuhanta. Ingkon rade do rohanta diparmahan Tuhanta. Kita harus bersedia digembalakan oleh Tuhan. Digembalakan. Di ayat 10 didokkon, disi tangihon ma hata ni Jahowa, hamu ale angka bangso parbegu. Jala baritahon hamu ma di pulo-pulo na dao. Jala hatahon hamu ma, Ibana na paserangkon Israel na jolo, laos Ibana papunguhon muse, jala ramotanna songon parmahan di punguanna. Jala ramotanna songon parmahan di punguanna. Dia akan menggembalakan kita. Gembala yang baik itu memberikan apa yang terbaik bagi kita. Gembala yang baik itu menuntun kita ke jalan yang benar. Gembala yang baik itu menuntun kita ke air yang tenang. Gembala yang baik itu memberikan padang rumput yang hijau. Gembala yang baik itu menjaga, melindungi kita. Gembala yang baik itu memberikan ketenangan, kebahagiaan kepada kita. I do parmahan na sumurung. Yesus katakan, "Akulah gembala yang baik." Gembala yang baik itu, dia akan memikirkan yang terbaik untuk domba-dombanya. Itu gembala. Dan selalu dia pikirkan yang terbaik, selalu dia pikirkan yang terbaik, bukan yang jelek. Tadi pagi saya ceritakan satu cerita di sini. Ada seorang ibu, dia bawa anaknya belanja ke pajak. Anaknya itu masih kecil. Sampai di pajak, mereka belanja sesuatu, lalu mereka jalan terus. Lalu anaknya itu tiba-tiba melihat ada jualan aksesoris. Lalu dilihatnya ada mutiara di situ. Dia bilang kepada mamanya, "Mama, tolonglah belikan itu sama saya." "Apa, Nak?" "Mutiara itu, aku suka," kata anak ini. "Ah, asik mau membeli-beli aksesoris untuk apa? Habis uang ke situ," kata mamanya. "Enggak, saya suka, Ma, belikanlah, Ma." Lalu dibujuknya mamanya. Lalu mamanya bilang begini, "Oke, Mama akan beli. Tapi ada syaratnya." "Apa itu?" "Syaratnya, apa yang Mama bilang di rumah, peraturan semua di rumah harus kau taati, ya," katanya kepada anaknya ini. "Iya, Ma." "Lalu yang kedua," kata mamanya, "ini kan sebentar lagi kau mau ulang tahun. Biasanya nenekmu atau opungmu kasih uang sama kau. Nanti kalau dikasih opung uang, kasih sama Mama, ya," katanya. "Iya, Ma, yang penting Mama beli." Lalu dibelikan mamanya lah uang mutiara itu. Lalu anak itu senang dengan mutiara ini. Sampai di rumah, Dan dia senang, bangga, dikasih tunjuk sama papanya mutiara itu. Malamnya ibadahlah mereka di rumah. Ibadah malam. Habis bapaknya mendoakan semua, lalu bapaknya bilang begini, "Nak, sayangnya kau sama papa? Holong do roham tu ahu?" "Sayang, Pa, sayang." "Kalau kau sayang sama papa, kasihlah mutiaramu itu sama papa." Lalu anak ini bilang, "Oh, ini papa minta, ini kan baru dibeli mama untukku. Saya sudah bilang sama mama, saya ikut semua peraturan di rumah. Nanti kalau dikasih opung atau nenek uang untukku, akan kukasih sama mama. Ya, yang penting dibeli. Nah, ini pula papa minta, jangan minta inilah, Pa, yang lain lah," katanya. Papanya diam aja. Besoknya ibadah lagi mereka malam. Lalu udah malam, habis ibadah, papanya tanya lagi, "Nak, sayangnya kau sama papa?" "Sayang, Pa." "Kalau kau sayang sama papa, kasihlah mutiaramu itu sama papa." Lalu anak ini bilang, "Kok ini masih papa minta? Janganlah ini, Pa. Kalau papa minta boneka atau yang lain, boleh kukasih, jangan ini." Papanya diam aja. Besoknya, ibadahlah mereka kembali. Habis ibadah, papanya nggak minta lagi, nggak minta lagi. Diam aja papanya. Lalu anak itu jadi penasaran. "Kenapa papa selalu minta ini? Ada apa?" Lalu anak itu penasaran, diambilnya mutiaranya itu. Dibawa ke papanya, "Pa, ini sama papa, kukasih sama papa ya," katanya. Lalu papanya bilang, "Tulusnya kau, Nak?" "Tulus." "Betul tulus?" "Tulus, Pa, tulus. Sama papa ini, ndak apa-apa." Karena anak itu penasaran, "Kenapa sih diminta papaku?" Dikasihkan ke papanya. Papanya begitu dikasihnya, papanya terima, papanya simpan. Setelah disimpan, lalu papanya ambil dari tas gantinya. Lalu papanya, "Inilah gantinya, anakku, ya." Dikasih sama dia mutiara yang asli. "Ini yang asli, yang kau punya tadi palsunya itu, aksesoris. Ini yang asli, sudah papa beli." Yang mau kusampaikan, Bapak Ibu semua di sini, untuk kita, papanya itu mempersiapkan, memberikan yang terbaik buat anaknya. Begitulah Allah Bapa di sorga memberikan yang terbaik buat umatnya, selalu memikirkan yang terbaik buat kita, selalu Dia pikirkan yang terbaik, asal kita sungguh-sungguh mau. Asal kita sungguh-sungguh mau. Dia begitu peduli kepada kita. Bangsa Israel dalam pembuangan, dibuang ke Babel. Tapi dijemputnya kembali, dikumpulkannya kembali, ditolongnya kembali, digembalakannya. Hanya, Bapak Ibu semua, banyak orang tidak mau digembalakan oleh Tuhan. Kita harus mau digembalakan oleh Tuhan. Gembala yang baik itu menuntun kita ke jalan yang benar, bukan ke jalan yang salah. Tahun 2025, Tuhan bisa memberkati kita. Tuhan bisa menolong kita. Tuhan bisa melakukan mujizat-Nya membantu kita. Asal kita serius datang kepada Tuhan, tunduk kepada gembala yang baik itu. Tunduk kepada gembala yang baik. Olo diparmahan Debata. Gembala yang umatnya itu harus tunduk, mengikutinya. Kalau domba-domba itu begitu dipanggil, dia ngikut dia betul-betul. Dipanggil, ngikut dia betul-betul. Tapi domba yang jahat akan dihajar. Saya ingat satu cerita, ada seorang gembala kambing domba. Dombanya itu dikasihnya makan. Tapi ada satu domba itu yang bandel. Selalu bikin kacau. Satu hari gembala itu apa yang dilakukannya? Sudah dikasihnya makan, terus bikin kacau. Satu hari mau kasih makan, gembalanya diambilnya kayu. Begitu datang itu bikin kacau, dipukul kakinya. Domba itu sampai berdarah-darah. Lalu melompat-lompat kesakitanlah dombanya itu. Dia melompat-lompat kesakitan, lalu gembala itu ditangkapnya. Lalu diambilnya obat minyak, obat apa, betadin, dibungkusnya di perbannya. Begitu dibungkus di perbannya, besoknya, sorenya digantinya perbannya. Besoknya begitu terus. Lama-lama, lama-lama, akhirnya domba itu jadi jinak, jadi dekat dengan gembala itu. Lama-lama domba itu jadi domba yang baik. Tapi harus diapa dulu? Harus dipukul dulu, kan gitu. Harus dipukul dulu. Ada orang harus dipukul dulu baru berubah. Seharusnya tidak seperti itu. Bapak, Ibu, saudara yang saya kasihi dalam Tuhan Yesus. Ingkon rade do rohanta diparmahan Tuhan i. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang harus kita lakukan? Songon dia do sikapta, aha do na siulahononta asa boi ditolong Tuhan i hita, asa dilean gogo, dilean hahipason, asa masa depanta diatur oleh Tuhan i. Na paduahon, ingkon tahaposi do Debata na boi paluahon hita. Ingkon tahaposi do Tuhanta Debata na boi paluahon hita. Kita harus yakin bahwa Allah sanggup membebaskan kita, menebus kita. Di ayat 11. Ai nunga ditobus Jahowa Jakkob i, jala nunga dipalua ibana sian tangan ni na gumogo sian ibana. Nunga ditobus Jahowa si Jakkob i, nunga dipalua ibana, ditobus jala dipalua. Kita harus yakin bahwa Tuhan sanggup paluahon kita. Kita harus yakin bahwa Tuhan sanggup menebus kita. Dia menebus kita. Memang beda dengan bangsa Israel di tanah Misir. Molo di tano Misir, diutus Debata do Nabi Musa untuk memimpin mereka keluar dari tanah Mesir. Di Mesir 430 tahun diperbudak. Di Babel cuma 70 tahun. Tetapi tidak ada orang diutus Tuhan untuk memimpin bangsa Israel dari tanah Babel. Tapi apa yang terjadi? Tuhan bisa mengubah pikiran Raja Kores. Tuhan bisa mengubah pikiran pemimpin itu, sehingga bangsa Israel diizinkan untuk pulang kembali ke tanah Kanaan. Jadi kita harus percaya bahwa Allah kita itu sanggup. Ada masalah kita, ada persoalan kita, ada kesulitan kita, ada tantangan yang kita hadapi. Yakin Tuhan sanggup menolong kita. Yakin Tuhan sanggup membantu kita. Yakin Tuhan sanggup memberikan jalan keluar dalam setiap persoalan kita. Yakin Tuhan sanggup membebaskan kita dari ikatan-ikatan dosa. Tahun 2025 ini bisa menjadi tahun berkat, tahun sukacita, tahun damai sejahtera bagi kita. Kalau kita sungguh-sungguh mau, sungguh-sungguh menyerahkan hidup kepada Tuhan. Sekarang, kalau Tuhan sudah bebaskan kita, molo nunga dipalua Debata hita, nunga ditolong Debata hita, bagaimana sikap kita? Kita, yang pertama, kita harus mengabdi kepada-Nya. Mengabdi. Roma 12 ayat 1, "Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati." Ayat 2, "Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, supaya kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang berkenan kepada Tuhan." Jadi berubah, mempersembahkan tubuh, melakukan yang terbaik, senangkan Tuhan, supaya kita disenangkan oleh Tuhan. Ada seorang pemuda dari Amerika bekerja di Inggris. Pemuda itu bekerja, ya, beberapa tahun di Inggris. Setelah selesai kontrak, pemuda itu mau pulang ke Amerika. Lalu uangnya ditariknya semua dari bank, dimasukkan dalam tas. Uang dalam bentuk pound sterling. Mata uang Inggris kan pound sterling. Lalu Bapak Ibu semua, sebelum dia mau pulang terbang ke Amerika, dia jalan-jalan di kota London. Waktu itu dia pakai bajunya kaos oblong, celana jeans, sepatunya tidak begitu cantik, ya. Lalu, tapi di tasnya penuh uang. Jalan-jalan dia ke kota London. Waktu jalan-jalan dia, lalu dia melihat seperti ada pertunjukan. Lalu dia mendekat ke pertunjukan itu. Ternyata bukan pertunjukan. Ternyata ada pelelangan budak. Baru sampai dia di situ, baru dilelang seorang budak laki-laki. Satu kali, dua kali, tiga kali katanya. Lalu anak muda itu, orang Amerika itu berpikir, "Kok masih ada perbudakan? Kok masih ada?" Dia nggak suka. Lalu tiba-tiba juru lelang tampilkan seorang gadis, gadis hitam manis. Lalu juru lelang katakan, Di pengacara sekitar 100 pound sterling katanya. 100 pound sterling. Loncat di sana, 200 pound sterling. Satu kali, dua kali, 200 pound sterling katanya. Semua diam orang. Anak muda itu di belakang. Dia bilang, "Tuhan, kok masih ada perbudakan?" Nanti dia pikir jatuh pula lah ini ke tangan orang. Dua kali katanya, tiba-tiba dia tunjuk tangan dari belakang. Dia bilang, "1000 pound sterling." Semua orang ketawa. Kenapa ketawa? Dari 200 lompat jadi 1000. Lalu bodinya nggak meyakinkan. Nggak meyakinkan dia punya uang banyak. Lalu juru lelangnya pigi menjumpai dia. "Kamu betul mau lelang? Betul? Mana uangmu?" katanya. Dengan agak kasar juru lelang, "Ini," dibukanya begitu tasnya, "Ini uangku," katanya. "Tunjukkan." Lalu juru lelangnya naik kembali ke panggung. Dia bilang, "Satu kali 1000 pound sterling, satu kali, dua kali, tiga kali." Lalu disuruh dia maju ke depan. Waktu dia maju ke depan, masih di bawah, belum naik ke panggung, tiba-tiba gadis itu datang meludahi dia. "Peh," katanya, diludahinya mukanya, kena muka pemuda itu. "Kenapa kamu lelang saya? Saya nggak suka dengan kamu," katanya. Waktu diludahi, dia ambil sapu tangan, dia lap mukanya begini. Lalu dia naik ke panggung. Waktu dia naik ke panggung, juru lelang katakan, "Bayar semua." Lalu dibayarnya 1000 pound sterling. Udah dibayar, lalu, "Ayo," katanya kepada gadis itu. Gadis itu tampar tangan dia. "Kenapa kamu lelang saya? Saya nggak suka dengan kamu," katanya kepada pemuda itu. Tapi pemuda itu diam aja. Juru lelang katakan, "Kamu harus taat kepada dia. Sekarang kamu miliknya. Dia sudah bayar 1000 pound sterling. Kamu ikut, tidak boleh macam-macam." Akhirnya gadis itu ngikut, lalu dibawa keluar. Sampai di luar, disuruh pemuda itu, anak gadis itu duduk sebentar di satu tempat. Pemuda itu masuk ke salah satu kantor. Setelah 1 jam dia di kantor itu, dia keluar, dia bawa selembar kertas. Diberikan kepada anak gadis itu. "Ini kertas surat pembebasan untukmu. Mulai hari ini kamu tidak lagi jadi budak. Ini sudah saya urus surat pembebasan. Saya lelang kau bukan untuk jadi budak, tapi saya tidak suka dengan perbudakan. Jadi pergilah ke mana saja kau mau. Mulai hari ini bebas kau, tidak lagi jadi budak. Ini uang 100 pound sterling untuk ongkosmu." Begitu didengar seperti itu, gadis itu langsung bersembah sujud di hadapan pria itu. "Tuan," dia bilang, "Tuan, sekarang hidupku menjadi milikmu. Sekarang tubuhku, hidupku kuserahkan kepadamu. Lakukan apa yang kau mau terhadap saya," kata gadis itu. Tapi pemuda itu katakan, "Tidak, saya tidak melakukan apa-apa dengan kamu. Saya melelang kamu karena saya orang Kristen, saya tidak suka pembebasan." Bapak Ibu semua, yang mau saya sampaikan kepada kita, setelah dibebaskan gadis ini, apa yang dilakukannya? Dia bersembah sujud kepada pria itu. Bersembah sujud kepada pria itu. "Lakukan apa saja, hidupku jadi milikmu." Dia mengabdi kepada pria itu, walaupun pria itu tidak mau terima memperlakukan apa-apa dengan dia. Kalau Tuhan sudah bebaskan kita dari perbudakan dosa, Dia rela mati untuk kita di kayu salib, untuk membayar lunas utang dosa kita. Adakah hati yang mau mengabdi kepada Tuhan? Adakah hati yang mau tunduk kepada Tuhan? Adakah hati yang mau bersembah sujud? Hati, pikiran kita semuanya, pikiran, perasaan, kehendak kita, kita serahkan kepada Tuhan. "Tuhan, hidupku menjadi milikmu, sekarang kuserahkan kepadamu." Kalau itu kita lakukan, saya percaya tahun 2025 ini menjadi tahun berkat bagi kita. Apa yang dikatakan dalam Mazmur 37 ayat 5, "Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan, percaya kepada-Nya, Ia akan bertindak." Kita harus percaya Tuhan sanggup. Tuhan sanggup membebaskan kita. Dan setelah dibebaskan kita, kita harus mengabdi kepada-Nya. Ingkon olo do hita tong marsomba tu Ibana. Pasahathon dirinta tu Debata. Manjangko Jesus gabe sipaluo, tunduk mengikuti semua peraturannya. Karena dia sudah bertindak membantu kita. Nga ditolong Ibana hita, nga dibantu Ibana, dibebaskan kita dari perbudakan dosa. Yang dulunya kita menuju neraka, sekarang menuju sorga. Yang ketiga, na patoluhon. Ingkon tahaposi do Tuhanta Debata na sanggup mangaramoti sudena ngolunta. Ingkon tahaposi do Tuhanta Debata na sanggup mangaramoti sudena ngolunta sepanjang tahun 2025. Kita harus yakin bahwa Tuhan sanggup memelihara hidup kita. Ayat 12 dikatakan di situ, ro do nasida sogot huhut marolopolop di punsu ni Sion, jala maronggang nasida mandapothon denggan basa ni Jahowa, eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak ni birubiru, dohot lombu. Semuanya bisa diberikan Tuhan kepada kita, membantu kita. Asal kita sungguh-sungguh serius ikut Tuhan. Mangaramoti hita, mangalean gogo, hahipason, habisuhon, hapistaron, semuanya bisa diberikan oleh Tuhan. Walaupun kondisi kita mungkin lemah. Kadang-kadang banyak orang bilang, "Eh, na so ho do amang manaon na hutaon on." Kadang-kadang muncul kan seperti itu pikiran kita. Tapi ingat, Yesus sanggup menolong kita. Ingat lagu di Buku Ende nomor 219. Ise do alealenta? Ise do alealenta na so olo muba i, aleale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ayat lagu itu ditulis oleh siapa? Tahu ibu-ibu, bapak ibu semua? Ditulis oleh seorang pemuda namanya Joseph Scriven. Latar belakang penulisan lagu itu begini, dia tulis lagu itu, kalau bahasa Indonesia, "Yesus Kau Teman Sejati." Ya. Ise do alealenta, aleale na sumurung. Lagu itu ditulis. Joseph Scriven pernah dia tunangan dengan seorang anak gadis. Tunangan. Satu hari sebelum dia menikah, gadis itu tenggelam. Meninggal. Joseph Scriven sepertinya galau, banyak ada susah. Satu hari sebelum menikah, tunangannya meninggal tenggelam. Mati tenggelam di laut. Lalu tunangan lagi dia dengan gadis lain. Beberapa waktu kemudian. Beberapa hari sebelum dia hari pernikahannya, gadis itu sakit dan meninggal. Dua kali gagal, bayangkan. Waktu itu dia di Kanada, ibunya lagi di Irlandia, ibunya lagi sakit keras di Irlandia. Dia tulis lagu itu, mula-mula dalam bentuk puisi, dia tulis lagu itu, "Ise do alealenta, aleale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ai torop do aleale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi molo mate daging on." Dia tetap meyakini bahwa Tuhan itu sahabat yang sejati. Yesus, Kau teman sejati, Kau menanggung yang lemah. Kelemahan kita ditanggungnya, Dia membantu kita, Dia mengasihi kita, Dia memberikan yang terbaik untuk kita. Yang penting kita sungguh-sungguh percaya kepada-Nya. Dan yang terakhir, Bapak Ibu semua, na paopathon, ingkon tahaposi do Debata na sanggup mengubah halungunon, arsak ni roha, gabe las ni roha. Dia sanggup mengubah dukacita, dukacita menjadi sukacita. Bayangkan Bapak Ibu, 70 tahun di Babel, 70 tahun diperbudak, menderita, mentalnya pun sudah mental budak, tekanan demi tekanan, persoalan demi persoalan, pergumulan demi pergumulan, itu sudah merajalela, berkecamuk dalam pikiran. Lalu berpikir, "Sudahlah, masa depan kami nggak ada lagi ini." Sudah seperti pupus harapan. Tetapi Yeremia menawarkan kepada mereka, "Sebab masa depanmu akan indah. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu." Duka itu, penderitaan itu diubah menjadi sukacita. Siapa yang bisa? Tuhan kita sanggup. Jangan putus asa, Bapak Ibu. Makanya firman Tuhan katakan, "Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur." Ada masalah kita, ada persoalan kita, ada pergumulan kita, ada tantangan yang kita hadapi, masalah pribadi, masalah keluarga, masalah menantu, masalah cucu, masalah ekonomi, masalah pekerjaan, masalah studi, semuanya bisa dibantu oleh Tuhan. Tuhan sanggup menolong kita, membantu kita. Yang penting, serahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mari kita berdoa. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate ma di asi dohot holong ni roham. Nunga taripar hatami tu ganup hami marsadasada be. Pos do rohanami, sai na dongananmu hami, na pasupasuonmu hami, leanonmu gogo di hami, asa boi hujangkon hami hatami. Asa boi hami mangulahon sudena, seturut dohot rencana dan kehendakmu di portibi on. Dongani ma hami Tuhan, pasupasu ma hami. Mungkin Tuhan, dibereng Ho do, adong do angka kendala-kendala, tantangan, persoalan, pergumulan na sedang huadopi hami. Apakah itu masalah pribadi, masalah suami, masalah istri, masalah anak, masalah menantu, masalah cucu, masalah ekonomi, masalah studi, sudena hupasahat hami tu Ho. Pos do rohanami, boi do Ho mangalehon jalan keluar tu hami. Pos do rohanami, sai na dongananmu hami. Ampehon ma tanganmu na badia i mamasumasu hami, ganup hami marsadasada be. Mauliate ma Tuhan, marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Tuhannami, naung mate humongkop hami. Amen. Marende hita sian nomor 208 ayat 2 sahat ro di 3. Pangodian do Anakna, naung ro tu portibi on, paluahon sian dosa hita na marsea on. Jesus Kristus i do goar ni Pangondinganta i, ai Ibana do manggarar utang ni pardosa i. Jesus Kristus do manogu ahu tu hasonangan i. Diarahon do tondingku tu hasangaponna i. Asa unang be marlea ahu na bojok roha on, jala daong sude na jea na mangago rohangkon. Hata ni Debata na mendasari hita laho pasahathon peleanta tu Debata, di Psalmen 96 ayat 7 sahat ro di 8. Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma hamuliaon dohot hagogoon tu Jahowa. Lehon hamu ma di Jahowa hamuliaon ni goarna, boan hamu ma silehonlehon, dung i masuk ma hamu tu bagasan angka alamanna. ma hita jongjong. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami dohot sian unduk ni rohanami, Ho do mual di nasa uli basa na maulitus. Dison hupasahat hami do pelean hamuliateonnami tu Ho, sai jalo jala pasupasu ma peleannami on asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roha di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala parsidohot di parrohaon harajaonmu, holong, hasintongan, dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai taon hami mandok mauliate tu Ho, di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho na so ustatongku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala diparsaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen.